Уласаймнай ажаһуугшадта телевизор харалга хододоо мэдээсэл абалгын эхин үндэһэниинь боложо үгэдэг. Хүн зон ехэнхидээ энэл аргаар үдэр үдэрэй һонинуудтай танилсадаг. Бидэ мүнөө хотынгоо ажаһуугшадһаа хаанаһаа һонинуудые мэдэдэг бэ гэжэ ошоод асуухабди. Та һонинуудтай ехэнхидээ хаана танилсадаг бта? Телефоноор, телевизороор. Радио шагнадаг гүт? Үгы. От родителей, ну, в интернете также и в Телеграме, в телеграм-каналах, ВК. Телевизортэй. Тиигээд интернет руу ородоггүйб. Газетэнүүдые уншадагби. «Буряад үнэн» газетэ ходо уншадаг, бүри бүри. Ерэхэдэнь уншаад байдагби. «Байгал» журнал уншадагби. Телефон дээрэ. Телефон дээрэ интернет соо? Ну, так, смотрю. Тэндэ юу харадаг бта? Ну, всякое чё, все новости. За, өөрынгөө канал дээрэ БГТРК-гаар, тиигээд үшөө юугээр харадаг бэ гэхэдэ, радиогоор шагнаха дуратай. Үгы, бидэ гэртэһээн гарагшагүй юм. Телевизор харадаг гүт? Үгы, телевизоршье ехээр харагшагүй юм. Интернет соо. Үшөө? Интернет соо. Ганса интернет, телевизор харадаг гүт? Үгы. Юундэ? Үхибүүд «Карусель» харадаг. Ну, в основном просто ленту листаешь, и новости сами попадаются, в группах особо не сижу. «Аргументы недели» гэжэ нэгэ һайн газетэ. Аха, ехэ һайн газетэ. Ехэ һайн газетэ. Тэрэниие уншадагби. Һонинуудые вообще мэдэдэггүй гүт? Үгы. Юун боложо байнаб манай хотодомнай? Үгы, мэдэнэгүйб даа. Только хорошие. Новости вообще практически стараюсь не смотреть сейчас. Вам вообще интересны новости, которые происходят у нас в городе? Да, почему бы и нет? Мы же тут живём, поэтому интересно. «Московский комсомолец», «Бурятия» гэжэ. Тэрэ гурбые ехэнхинь уншадаг юм даа. За, телевизорээр юу харадаг бта? «Бурят передача» хуу харадаг 9 сагта эхилхэдэнь. Манай «Бурят ФМ». Манай «Бурят ФМ» шагнахаб, «Бурят радио» шагнахаб, «Комсомольская правда» гэжэ бэшэ шагнадагби. «Буряад үнэнөө» уншадаг гүт? «Буряад үнэнөө» заатагүй уншадагби. Тэрэ юугээр мүнөө ерэдэг болошонхой ха юм бэ, нэшэ. Хабсаргалта бии болодог. «Буряад үнэн» гээд приложени ерэхэдэнь. Тэрээгээр харадагби. Манай «Бурят ТВ» субаг харадаг гүт? Дык, телефон, ой, телевизортам тиимэ канал үгы. Тиигээд харанагүйб. Ну, заримдаа. Интернет соо хаана харадаг бта? Танай сайт дээрэ. Харадаг, харадаг. За, манай Бурят. «Бурят ФМ» гэжэ радио сүлөө сагта ходо хаража, шагнажа байдаг. Хотын зомнай ехэнхидээ интернедһээ, телевизорһээ һонинуудые мэдэдэг байна. Бидэ хадаа таниие манай «Бурят ТВ» субагай үдэрһөө үдэртэ мэдээсэлэй һонинуудые хаража байхыетнай уряалнабди.